Diyos marhay na aga po, maluhod po para sa pagpangaji kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan samong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibotan nagsasakit, huli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatean mi na, an padusang balik kan samong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibay mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay man niya to sa satuyang Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving in honor of the Immaculate Heart of Mary, requested by Rosie B. Asopardo Cantara and family. Thanksgiving by Jill Gavinia, Joe Adlaon, and Entico family. Special intention for the recovery of Rodolfo Loreto, requested by Loreto family. For the souls of Charlie May Joseph and all souls in purgatory, requested by Carlo Magno Diaz and family. Sa kalag ni Joel asin Joey. Sa kahagadan ni Salve Araojo and family. Kalag ni Lorenzo for his 8th death anniversary. Sa kahagadan kan Resolado family. Kalag ni Yomeriano. Sa kahagadan kan Akende family. Froilan. Sa kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Carlos, sa kahagadan ni Dadet Yanson and children. Luis, sa kahagadan kan Alim family. Maria Teresa, sa kahagadan kan Abordo family. Sa kalag ni Segundo asin Dominga, asin sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Maria Madredeo Valencia. Sa gabos na kalag, sa kahagadan ni Emilita Bilien. Sa kalag ni Dandred, sa kahagadan kan Dolor family. Sa kalag ni Jose asin Isabel, sa kahagadan kan Banton family. Kalag ni Rolando, sa kahagadan ni Evelyn Atento and family. Anthony Miguel, sa kahagadan ni Teresa C. Cabotaje. Sa kalag ni Oswaldo, sa kahagadan ni Ava Adornado. For the departed members of AB Economics Batch 1993, sa kahagadan kan AB Economics Batch 1993, asin sa gabos na kalag, kan Quintanilla family.
Sa giraray, Diyos marhay na aldaw sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyon ika-18 Domingo sa ordinaryong panahon. Asin isinisilibrar niya to ang kafiestahan, kan transfigurasyon, kan kagurangnan. Ang transfigurasyon iyo ang pagbagong lalawgo ni Jesus na madadangog niya to sa satong ebanghelyo ngunyan na Domingo. Ang pangyayaring ini, nagpatunay sa mga disipulos na si Jesus, iyo ang aki kan Diyos, asin ang kapanoan kan pinagsasabi kan mga propeta. Sa pagsilibrar niya to kan kafiestahan na ini, lugod kita mapagirumduman kan satong pagtubod kay Jesus, na aki kan Diyos na naging tao sa pagtubos sa to. Ngunyan iyuman ang St. John Vianney Sunday. Ipamibi niya to ang satong mga kapadean sa saindang pagministro sa sato, tanganing mas magrarom ang satong pagtubod sa Diyos. Panuaan ng Diyos ang satong selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Leandro P. Morillo. Matindog po ang gabos asin sarabay niya tong awiton, ang awit sa pagtuon. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Kristong kagurang lanta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagsumarok kan Espiritu Santo, mapas sa into gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa ito mga tugang na nagkasala ko ng magpuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ito mga tugang na kunin pamili sa kakurangan ng Diyos. Mahirap malugod sa tuwan Diyos na makakamhan asin makapatawadan sa itong mga kasalan.
Daron kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamiti kita. O Diyos, na sa mamuraway na transfigurasyon kan bugtong mong aki, pinakusog mo ang mga sakramento nin pagtumon sa pagsaksi nin mga kamagurangan asin makangalas na enot mong pinahayag ang lubos na pag-ampon nin mga aki. Warasan sa mong mga nasa sangkuban mo na naghihinanyog sa tingog kan padangan mong aki. Magkanigo kaming maging mga paramana kaiba niya. Siya na kaiba mong nabubuhay as naghahalit kasarok kan Espiritu Santo Diyos sa gamos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ani pinapaabot kan pangiturogan, iyo ang paglaom. Minsan uya ang presensya kan demonyo laban sa satuya. Alagad, mangungurugman giraray, kaiban sa iyang mga anghel, ang kapangyarihan nin kagurangnan, laban sa mga pagbalo nin demonyo. Hinanyugod niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Daniel. Mantang naghihiling ako, ibinugtak ang mga trono sa mga lugar kaini. Sarong ganay na buhay nagtukaw sa saro kan mga trono.
Maputi siring sa niebe ang sa iyang gubing, asin nakakagid sa telang purong lana ang sa iyang buhok. Nagkakalayo ang sa iyang trono, na ikaw ng redang naglalaad. Hali sa iyang trono, nagbubulos ang sarong salog ng kalayo. Yaon duman ang ribu-ribong tao naglilingkod sa iya, asin ang milyon-milyon nagitindog sa iyang atubang. Nagbukas ang korte sa pagdangog kan mga kaso, asin binukasan ang mga libro. Sa bisyon na ini sa pagkabanggi, nahiling ko ang sarong garotawo, nagrarani siya sako, napapatusin panganoron, asin nagduman siya sa danay na buhay, dangan ipinamidbid siya sa iya. Tinauan siya nin autoridad, onra sa kapangyarihan na maghade, tanganing paglingkodan siya kan mga tao sa gabos sa nasyon, rasa asin lingwahe. Magdadanay sa iyang autoridad, asin mayon ng katapusan, an sa iyang kahadean. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan hade, an kahuralang kawe sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. Hade an kagurangnan, magugmalugod ang daga, magugmalugod ang mga baybayon kan dagat. Panganuron asin kadikluman ang nasa palibot niya, katanosan asin hustisya, ang mga pundasyon kan sa iyang trono. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, an kahuralang kawi sa bilog na kinaban. Ang mga bukid na tutunaw, siring sa taro sa tubang nin kagurangnan, sa tubang nin kagurangnan, kan bilog na daga. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. An kalangitan nagbabareta kan sa iyang katanosan, asin ang gabo sa nasyon, nakakahiling kan sa iyang kamurawayan. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. An kagurangnan hade, an kahuralang kawi sa bilog na kinaban. Hulit ay kakagurangnan, an pinakalangkaw sa bilog na daga, urog na dakula, gisagabos na mga Diyos. An kagurangnan hade, an kahuruhalang kawe sa bilog na kinaban. An mga apostoles na si Pedro, Santiago asin Juan, nag-iba kay Jesus paduman sa bulod nin transfigurasyon. Sa mga babasahon na ini, ipinapahiling ni Pedro ang nagdadangadang na mangyayari sa kinaban. Sa katapusan nin kinaban, na kung sain, magdadara nin kaugmahan sa lambang puso kan paratubod, na maigot na nagahalat sa kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pedro. An ipinahayag mi sa Indo, dapit sa kapangyarihan, asin pagdatong ni Jesucristo na sa tong kagurangnan, bakong gikan sa mga usipo na gibo-gibo sana, hulita mga saksi kami kan sa iyang kamahalan. Nahiling mi isya kaninako niya sa Diyos Ama, an kaumawan asin kamurawayan, dangan nadangog mi ang tingog kan dakulang kamurawayan kan magtaram siya. Ini ang namumutan kong aki na ikinakaugma ko. Nadangog mi ang boses na ito na hali sa langit. Hulita, kairiba kami kan kagurangnan, duman sa banal na bukid. Kaya nag-urog ang samong pagsarik sa mga ipinahayag kan mga propeta. Marahay para sa Indo, na pahalagahan ang pahayag na iyan, garusiring sa ilawan na nagliliwanag sa madiklom na lugar. Sagod na magbanaag ang aldaw, asin magliwanag ang bituon na makaaga sa saindong mga puso. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah.
An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Pakalihis nin anom na aldaw, ipinang-iba ni Jesus si Pedro sakaan magtugang na Santiago asin Juan sa sarong halangkaw na bukid. Kan intuod na sinda, nahiling nindang naliwat si Jesus. Nagliwanag siring sa aldaw ang dalogon niya, asin nagkintab sa kaputian an sa iyang gubing. Dangan nahiling ninda si Moises saka si Elias na nakikipag-ulay kay Jesus. Kaya nagsabi si Pedro kay Jesus, kagurangnan, marahay na uyang kita digdi. Kung buot mo, magibo ako nin tulong payag-payag digdi, sarok sa imo, sarok ki Moises, asin sarok ki Elias. Nagtatarampa siya, kan lindungan sindanin maliwanag na panganoron. Dangan sarong tingog, hali sa panganoron ang nagsabi, ini ang akik kong namumuktan na ikinakaugma kong gayo, dangugan nindo siya. Kan madamog ini, kan mga disipulo, nagdapa sinda sa takot. Alagad, dinulog sinda ni Jesus, dinuktan sa kasinabihan, tumindog kamo, day kamo matakot. Pagtingkalag ninda, mayo sindang nahiling kundi si Jesus sana. Mantang naglulugsot sinda sa bukid, pinagbuktan sinda ni Jesus. Dain nindo ipag-usip sa kiisay man ang nahiling nindo, sagkod na ang akik nin tawo mabuhay liwat. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang nadangugta ang ebanghelyo manungod sa transfigurasyon kan kagurangnan. Ini makaduwang sinisilber niyato sa laog ni taon. Madadangugtaman ini sa ikaduwang semana kan Kwaresma. Asin ngunyan sa kada Agosto kan taon sa tuyang sinisilebrar ining transfigurasyon. Ini ang pangyayari kung sa in Jesus nagliwat ang sa iyang lalogon, nagliwanag siring sa aldaw, asin nagkintab ang kaputian ang sa iyang gubing. Na experience ni kaining tulong disipulos ni kay ribakan kagurangnan si Pedro, asin si Santiago, asin Juan. Ining pagbabago na ini, so pagkatao niya magagaro, anong pagapod ka iyan? Itong naliwat garo, naging Diyos noon, nahiling so kamurawayan nin pagka-Diyos, kan hawak ni Kristo. Tao, pero nahiling duman sa kumarawayan, sa pagbago niya, sa pagtransformar, o sa transfigurasyon, nagbago nin forma. So pagiging tao niya, sarong magayunon na na-experience kan mga itong tulong apostoles, na nagtao sa indanin magayunon na pagmati. Kaya nga ni si Pedro nakapagsabi sa kagurangnan marahay na uya kita digdi. Gusto sabihin, naugmahon siya magayunon, so namatian niya. Sabi niya nga ni, maray pa ngayang matugdog na sa nakita digdig tulong harong-harong. Sarok sa imo, sarok kay Moises, asin sarok kay Elias. Iyo yan ang experience nin sarong tao na maugma. Iyo yan ang experience nin sarong tao na magayon ang namamatian niya. Kung pwede pa sana pahalawigon, kung pwede pa sana daay magtapos duman, kung pwede pa sana sagkod pa man siring na kaito, alagad bako siring kaan ang buhay. Pinatana sila sa nakad kagurangnan kung ano ang mangyayari sa tao na nagtutubod sa iya. Na sa pagkabuhay liwat, siring ka ito, igwanin ka murawayan, matatransformar
So sa tuyang mga hawak. Kaya day pa ini masasabutan, kaya day pa ipinapasabi kan kagurang nang sinabihan sinda pagbaba ninda, day mo na nindo ini pag-istorya sa iba. Sagkod na mabuhay ang aki ninda. Meaning, after the resurrection, ipapag-istorya niya ninda ini. Sa iyong ani, pakatapos kan pagkabuhay liwat, sinugok na sinda. Na ibalangimog ninda, sugabos nindang nadangog sa kagurangnan, sugabos nindang experience sa kagurangnan, sugabos na itinukdukan kagurangnan. Alagad para mientras, iyo ini sukamugtakan ninda. Sinabihan sinda, dae kita digdi, mababa kita. Ali sa bulod, mababa kita. Itong experience sa bulod, ang mga spiritual na mga parasurat, pinag-apo din na itong mountain experience. Kitang mga tao, iguaman ka na-experience siya. Itong mga maugmang experience siya, itong haraniyo ng Diyos, itong inspirado ka kimaray, itong dakulang kaugmahan, itong personal na mamatian mo sa Diyos, itong inkwentro mo sa Diyos, na magayuno na pagmati, iyuyani ko kita kayan, pero ang tentasyon ka na, kung pwede, dyan na sana. Kung pwede, iyo sana iyan, ang puro pirming, puro aldaw na mamatian. Pero ang pagsasabi kan buhay, makukmansiring ka iyan. Kaya inimbitaran giraray kan kagurangnan, sutulo, na imababa kita. Hampangunindo ang realidad kan buhay, ang katotoan kan buhay. Inandam sinda para sa pag-abot kan pasyon kan kagurangnan. Gusto sabihin, nangyari ini, bago mag-abot so sa iyang pasyon. Ang masunod ka ining pangyayari, kung maaraman taduman sa Gethsemane, bago siya pasakitan, kairiba na naman ining tulong lalaking ini, tulong disipulos na ini. Duman, nahiling ninda, so pagpamibig kan kagurangnan, asin isinabi sa inda kan kagurang, pinasabot na sinda, bago pa man mangyari, so pasyon kan kagurangnan, pinasabot na sinda, nan aki kan tao mo, siya mismo, maagi nin pagtios, papasakitan magagadan alagad, mabubuhay sa katulong aldaw. Aram ninda ini gabos. Gusto kan kagurangnan na luway-luway masabutan ninda ini, na kaipuhan, maakop ninda itong mangyayari sa iya. Magsarig sinda sa Diyos. Kanahiling na ninda sa kamurawayan kan Diyos. Na magtubod sinda na dahil matatapos sa kagadanan so inagihan ni Kristo kundi mabubuhay liwat. Ipapahiling ang kapangyarihan ni Diyos. Kaya, pagkatapos kayo itong magayon na experience, ano ang itinutukdo kaining transfigurasyon? Ako unta ang realidad kan buhay. Ako unta ang katotohan kan buhay. Na igwa nin sakit, igwa nin pagtios, igwa nin mga kadipisilan, igwa nin kagapatan. Iyon na nahampangunta. Asin sa katapusan, mientras kitang naglalakaw digdi sa ibabaw nin daga, ahampangunta man ang kagadanan. Alagadan katapusan, bako kagadanan. Kundi ang pagbabago, itong resurrection, sa tuyak mientras na daay pakita gadan, dapat igwanin pagbabago itong transfigurasyon. Na kita mabago kan experience ta na susug duman sa nadamugta, igwa duman na tingog na nagsabi, ini an sa kuyang namumutan na aki, dangugon nindo siya. Si Kristo ipinamidbid na aki ni Diyos. Duman ipinahiling na siya so pinagsasabi na Mesiyas. Duman ipinahiling na siya so maghahade. Pero ang tingong nagsabi, danguga nindo siya. Tanganing masabutan taan buhay, tanganing masabutan ta ining misteryo Pascual, kay puhan magdangog kita sa iya. Sa iyang mga tataramon, sa iyang mga katupduan, sa iyang mga kabutan, dadangugon tayan, tanganing masabutan ta kung paano ta hahampangon ang buhay. Kung paano kita mapartisipar duman sa pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Na kung saan ang sinasabi na ang saro na nagtutubod kay Kristo, ang saro nagmimidbid kay Kristo na siya ang Mesiyas, siya ang kagurangnan, umarog sa iyang inagihan. Na nitinutuklo sa tuya kan transfigurasyon, iyo ang pag-ako kan ginibo ni Kristo. Na arogon ta, ano yan? Itong pasyon, itong misteryo Pascual
na sa paagi kan pagtao kan sa tuyang sadiri, siring kang ginibon ni Kristo duman sa krus, itinao niya subuhay niya duman sa krus. Ito ang tanda nin pagkamot. Iyo yan ang tinutuplo sa tuyang kan kagurang na dalan. Dalan nin pagkamot, asin daing pagkamot kung daing sakripisyo. Kaya dyan sa oral daw, kay riba kan paghampang kan mga kasakitan, kan mga pagtios, kan mga kadipisilan. Gabos ini, yaon dyan ang pagsakripisyo. Yaon dyan ang oral daw na paghiras kan buhay. Yaon dyan ang oral daw na pagtao kan sa tuyang buhay, sa tuyang kapwa, sa pagkamoot. Dyan kita mababago. Alagad masasabutan ta sa nayan kung maghihinan yung kita sa kagurangan, kung padagos kitang makanood sa iya, dahil kan sa iya mga tataramon, dahil kan sa iya mga katukduan. Duman kita mababago. Alagad ining pagbabago man ini, tandanta, sa ibang level nin pagsabot, nangyayari man ini sa lambang Eucharistia. Duman sa transfigurasyon sa binasa ta, nadamugta, nagpahiling man duman si Moises as in si Elias. Si Moises iyo ang figura o iyo ang representante kan tugon. So tugon ni Dios. Itinaw kay Moises, as in itinaw ni Moises sa banwan ni Dios, sa banwan ni Israel. Yaon sa tugon na dapat utubon kan mga tao. Si Elias, iyo ang simbolo o figura kan mga propeta, kan tataramon ni Dios. Kaya yaon sa tugon, yaon sa tataramon. Nangyayari yan sa lambang Eucharistia. Nadadangog ka sa mga babasahon sa Eucharistia, sa liturhiya. Nadadangog ka yan ang mga tugon na yan, iyan ang mga tataramon kan Dios. Pagkatapos ka yan, giraray ma-experience siya ta sa transfigurasyon kan kagurangnan sain. Diyan sa ostya. Na sa tinapay na ining ostya ini, nagiging hawak ni Kristo na tatransfigurar. Dangan sa pag-akok takaiyan, sinusugo kita, paduman ka mo. Tapos na misa, paduman ka mo, sinusugo kita. Siring na sinda nagbaba, haali duman sa bulod, tanganing ipatagos ang buhay kitaman. Pagkatapos kan misa, hahampangunta ang realidad kang buhay. Pero nabago kita, kan tataramo na sin kan hawak ni Kristo. Naigwana kita nin kusog sa paghampang ang katotohan kan buhay. Tandaan ta, si Pedro, namuot ni Kristo. Labi-labing pagkamot ni Pedro sa kagurangnan. Kaya iuman iyan ang nunubdan tadig nila, mamuot kita kay Kristo. As in si Juan, the beloved disciple, matandaan taman na tugutan ta ang Diyos na mamutan kita. Ang pigrurumdum ta sa napirmi, kamutan sa Diyos, kamutan to sa Diyos. Pero igwakan sa rong parte na sa Diyos, tandan ta, namumuktan kitang gayo, namumuktan kita. Sa pagkamot na yan, ma-experience ta, itong dakulang kaugmahan, tanganing sa kaugmahan ito kitaman mabago. Asin sa pagbagong ito kita sumamumuot. Si Santiago, si Santiago, siya ang pinakainot na disipulos nag-agi nin kagadanan nin pagkamartir. Kaya but sabihin, handa man kitang ihiras ang buhay ta. Minsan kun ang buhay ang hinahagad. Iyo ini, ang adal na itinataw sa tuyak kan transfigurasyon. Lugod kita, mabago. Asin darahon taan, presensya kan kagurangnan. Pakatapos kan lambang Eucharistia, ihiras ta ang tugon, ang tataramon na iyuman sana si Kristo. Matindog kita sa pagrukyaw kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaiguwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya halit sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtiyos sa kod sa kagadanan asin nilinumong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama,
asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadayaan ken katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon nin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki. Sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas. Saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. May pinakusog na pagsarig sa pagkamot kan Dios nan sa iyang pagtabang danay naharani. Mapakumbaba kitang mamibi sa iya para sa tong mga kahagadan. An sa tong simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, padagos nagiyahan kan makapangyarihan na presensya kan kagurangnan, urog na sa mga bagyo asin katibaadan, na inaatubang kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing magpakusog ang satong pagtubod asin magkusog kita sa pagsarig sa presensya kan Diyos, sa tahaw nin mga kahurasaan sa aroaldaw na pamumuhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagpapataw-pataw sa maribok na dagat nin buhay, makadoong sa matuninong napailihan kan simbahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, maging mga kasangkapan, kan mamumuto na pangataman kan Diyos, asin sa mga paradara kan ranga ni Kristo, sa mga nagahelang. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga paratubot na gadan, magugma sa maman sa langit mo na kapahingaloan, sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Langit no na kapahingaloan, sa presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kaining Santa Misa, siling man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, pakusugaan sa mong pagtubod, tanganing magdayupot kami sa buhay kan sa imong simbahan. Dangan, padagos na magutob kan sa imong banal na kabutan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Mamibi kamo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang maako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakabanala ang mga idinolot na atang sa mamurawayo na transfigurasyon kan bugtong mong aki, asinugasi kami sa mga digta nin mga kasalan, sa banaag nin sa imong kaliwanagan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danayan sin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama Dios na makakamanaday kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa atubang nin mga piniling saksi, ipinahayag niya an sa iyang kamurawayan, asin pinano sa urog kadakulang banaag intong kamugtakan kan hawak na kaparehas sa iba. Tanganing an kapadungkalan kan krus mapara sa puso kan mga disipulos, asinan kapanoan na makanalas na pinabanaag sa iyang pamayo, ipinahayag sa hawak kan bilog na simbahan. Kaya kaiba kan mga bertudes kan kalangitan, padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, ding tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurangnan ikananggad ang banal burabod nin gabos na kabanalan, kay ining mga atang namimibi kami pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo maginhawa kasin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabot nagpobaya sa pasyon, nagkunin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siling man pakapamanggi, pagwaman niya ni Nikalis sa singirare, pagpasalamat sa imo, itinoo sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin maginom ka ini. Kay ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ipinahayag
kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang na sin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabang tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay kan sa mong Papa si Francisco asin kan sa mong Bispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimimbi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen ay na kan Diyos. Ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo. Magkanig maging keras, kabuhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Pabanalo ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit, at sa mong kakanong sa araw-araw. Itao mo sa muyang unyan, kasi patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawag niya mo ang mga nagkakasala sa muyang. Asin hare kami magdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mahal daw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan mo mang paglamasin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ngunit ko sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan. Sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalot ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Harap paghilinga ang sa mga kasalan, kundi pagtumod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburunyog susugso sa imong kabutan.
Ika nga nabubuhay as nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Cordero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginapan, kahalaki kami. Cordero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginapan, kahalaki kami. Cordero ka, Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan ginapan, tawi kami ning katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapon sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigonay ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus, tauan sa kalag ko anday katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglini, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, daya ko makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami ang mga banal na kakanon na samong inako, magbago sa mo sa iyang ladawan, na ang kaliwanagan kay ni binuot mong ipahayag sa iyang mamuraway na transfigurasyon. Siya na nabubuhay as naghahada sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Magkakaigo po kita ng second collection para sa pagbantinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya, para sa mga seminaryo kan sa tuyang diocese, as in para sa ongoing formation kan sa tong mga kapadian. Mga paisi, enot, Prex Weekend, and Parish Renewal Experience o Prex Seminar, minabukas liwat kan pintuan para sa mga maawot maging kaayon kan mga grupo, asin magserbi sa manlain-lain na paagi sa satong simbahan. Inaalok ang gabos na 18 anyos pay taas na mag-atindir kan Prex Weekend sa August 18, 19, asin 20. Magpalista sa may Puerta Mayor kan simbahan, sa opisina kan parokya, o kaya magdulok sa Saindong Barangay Pastoral Council Coordinators. Ikadua, Diocesan Feast of Our Lady of Salvation. Sa Agosto 19, iyon kapiyastahan ni Nuestra Señora de Salvacion, patrona kan sa tong diocese. Imbitado ang gabos sa novenaryo asin mga misa nagigibuhon sa shrine sa Horoan. Sa Agosto 14 ang schedule kan sa tong parokya asin kan bilog na vikaryo kan San Rafael na mag-pilgrimage paduman. Asin ang misa gigibuhon pag alas 9 kan aga. Nagpapaisi asin nagpapasalamat Reverend Father Leandro P. Murillo, Kura Paroko. Matindog po kita para sa solemneng bendisyon. Ang kagurangan mapasaindo, Asin sa saibong espiritu. magduko kamo sa pagbendisyon. Ang Diyos na makakamhan magbendisyon sa indo kan sa iyang pagkaherap, asin magpatalubo sa indo kan kaisipan ni nakakaligtas na kadunungan. Amen. Danay kamong pakakanon sa aarugan nin pagtubod, asin tanganing kamo magtagal, pabungahon kamo sa banal na gibo. Amen. Birikon niyaan sa indong mga lakad, pasiring sa iya, asin pahiling sa indo ang dalan nin katuninongan, asin pagkamot. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamahan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa indo, sagkod paman. Amen. Tapos nagmisalakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.